Duh, capek nih, baru pulang latihan di Metro Mini. Woi, diam-diam baik, nyanyi dong. Lo nongkrong bukan pada nyanyi, malah pada diem aja, sambet lo. Warin dong gitarin nih. Lo bawa gitar lo nggak ngeliat. Ya udah nyanyi. Pisang, ayo lah kita nyanyi lah. Ya itu mah. Goblok. Kok gimana sih? Lo gimana sih? Tuh gitar kecil amat kayak gitar monyet. Apa deh, kita nyanyi jadian nih. Jadi. Paksa, udah gak nyanyi. Ih, daripada lo bengong. Udah, nyanyi apa dulu? Terserah deh yang dia bisa aja kita serahin. Oke, siap. Yang mana? Yang gini nih. Yang kemarin kemana ya Bang Pai? Mana tahu. Lah, tahu gua juga bingung kemarin gua bingung. Pak, gua. Lah, ini mah pusing aja deh gue. Kalau begini caranya mah nggak jelas loh nyanyi. Udah gue bentar. Ayolah gua ngikut dah, balik aja dah. Lu pada mau kemana? Ikut dong gue. Nggak jelas loh. Ah, dasar gitar monyet. Ya, jangan gitu dong, tungguin. Bodoh amat.